lo kethekser abangphu Jiwan Terang keso pen methang ahem ni 15 aphi ta hem cheleledet ajok adon arap kesung ketheklong abang aling setame birta kipiji aphansi choningri pon. Manja Police Station angkang Rongplimplam Sarthe Terang arong amekar inut arta ningkan 27 Jiwan Terang risomar methang ahem pen barjuisi ni 15 plengdet aphi ta ahem cherap-redet ajok angjir adon arap atum kesung. Alangli Jiwan Terang inut science student mate lo kacharli kethekser abangphu lapen alangli DGC Union Body along ta dolang. Aphi kopi koson pen lone alangli keso cholonglok ajok lapen tangka kadure ajoksi akesung pen jok un-edetsi alangli Diphu Government College pen kacharli degree angdeng an charlibom pensi ington ponkoklo. Laso aphi alangli kam kachongdatji pu amen pen Umrangso alongsi do pusi phone pen chingkilonglang pu. Setame aphi koson pen lone Nagaon an lethurok pusi phone pen kachingki ahut chethan pon. Setame ni 10 aphi ke phone setame switch off chek. Bangso ajok chingkilongledetlo. Anpartame Manja Police Station along ta missing complaint ta pidam-etlo. Lapen Nagaon Police along setame birta chipilo pusi pu. Lasi alangli keso ta do. Bangso ajok kamanghu mangram pen konat lone ketheklong abang aling setame kanghon kangjinso pen nelitum aphan birta nangkipiji aphansi solangdo Karbi arat kedo-an aphan choningri ponlo pu. Birta kapachini adim lake 9957848147 lapen 9401739813 henlo pusi pherangke angno Jiwan Terang angjir pen pachini pon. 10 tarik, 13 tarik malom neli pen akleng abang neli ik he. Kam choklemdunji pu amat ha Umrangso damjui. Neli pai ta rit damjui ma thekdun longle to. Kedam aphi phone nanglolo laso ansi dak Umrangso si do, kam choklemdunji. Ne vangvelang pu amat phone abang ke chingkilong voilang he la 13 tarik malom pen ke he. Anke laso aphi ta chingkilang la, 17 malom ta nang call lang, 18, 17 April lom ta hedi. Amai ke laso nang call lo, alang bank account nangpitha pu. Bank account horong pai alongsi do, nang en pidam ra nangpitha pu ma. Seta nangpo re ma ave mo pai vanglote nang lonpo pu jalo he. Amai ke bank account aphi ke thanlo vanlo. Ma 21 tarik arni, April 21 tarik arni he. Bank account ta pilang chingkilonglang ke laso aphi arnisi nini ke nelitum ta call kedetlo he. Ako ma election aphrang la 25 tarik arni call lang. So arni ke call pen ke hedi phone non anta off si vangbo. Ni ko-an lo alangli ho, so ni pen. 25 tarik pen pote dolo 10 din, 11 din bak ke dopo pini pen he. Phone switch off pulok non an ke he. Lesi lele, call bomlo anke hala Manja thana along ta missing complaint ta pilo he. Halatum ta ri bomlo pu ke, pu ke police atum ta sita he. Nang ripi bomlo pu sitame, ke an atumi malom ho Umrangso malom pu inut banghini aphan abang pari mane nang ripitha, theklongte pu chini amonit do ma parju ke hedi. Ek hopta bak aphrang malom ke theklong. Flipkart adukan lason alongsi, pipi ne karjuti pu lasi. Asapso akeso ta dolang he. Seta langbom. Dovai biji ta enbom. Amat lasi lasi kepini kevang thekthe kemanghu kemangram tong kepholo ne kopilo ne pu jalo nelitum amai kechingkilongle ta arni dingle nama he. Lasi jokle, la news fast kelang channel Karbi Anglong arat ma bang jok sitame he. Theklong atum an sitame ladak contact number hai pipo, pilo lasi. Nang khobor tha, nang birta tha pu jatlo ti. Arta ke ko-an dopo ne? Arta ke 27 dopo. Risomar ma, mate achor do, achor lok dolo ma? Risomar lang. Risomar lang. Risomar lang, sarpi pen banghini si kedo, sarpi aphan ta non anta than haihedetlo. Mane ne sopo kam choklemdunlo pu keso loklok mati, ma nonke melo pu amatsi kam choklemdun theklo pusi hala abang aning karongso kalilo, ma neli pai aphan ta than haihelang nelitum non anta he. Si nangrap tha pu jalo mo, ma jokle theklong sitame nang khobor tha, nang contact ik tha pu jat choningrilo. Ahem konat lo ne? Ahem ke Rongplimplam. Rongplimplam. Sarthe Terang arong. Sarthe Terang arong di. Jiwan Terang. Jiwan Terang. Sarthe Terang sopo. Oh. Jadi college charlibom ma aphrang non het same? Non ke iri etlo la aphrang ke charlibom he alang second year pass et degree malom an amatsi alang keso cholonglok. Ma hedi degree ta pajut un-edetlo. Konat adim le dak ke? Govt College. Govt College si dun di? Science ke en he. Oh. Charlibomlo. Oh, science student di? Science student ke charli ta me-o ama angbong along pen kopi koson ne alang he. Normal dodedet, keso ason he. Dokok amat lasi charlidun thekthedetlo lapu hem si bibomlo pu ilong do ilong do sase hai ta langbomlo he. Non abang asa-o arnisi lom ta biji hai en bom akimi ahoi asonlo he. Amat nangthan tekang ke kedam ahut ta he. Damjuilo non abang ke thangta phone cheleledetlo te. Non ene konatsi kedo pu nanglitum pen ene kahondek ateng ke koson si do? Non aphi last kachingki ke Nagaon si do pu ta nangthan. Amat lasi last kachingki ke Nagaon si do pu apot pu amat thana along he. Report kepidam ke Nagaon si do pusi neli hadak kethanlo amat la. Thana Manja thana police atum ta pi ke pilo bon la. Pini Nagaon police atum aphan ta he. Ke tumi malom abang ke la. Koson ne hala, inut banghini aphan ho Nagaon KSA atum aphan ta nang khobor pitha pu pi ke pilo. Khobor lo ne koson ne, neli ta khobor en thuthe la. Anke non alangliphan Karbi Anglong arat aphan kepachini ke hala, by chance komane theklonglok pulo sitame nangliphan nangkahumri aphan laso phone number abang nangli ningje matha-i ma? 9957848147. Dolang ma account number? Laso number. Alo, ako kaprek number dolang ma? Mo by chance leledet pulo sitame. Ko isi abang ke 9401739813. Laso number along mo theklonglok aling sitame, ba ili Karbi hijan pulote, nangchingki pidun ra jada nangkiri do pu sitame nangthan pira he, nangkhang pichek ra nelitum aphan laso number along nang call iklote lagile nelitum chingthum dampo, lalo choningri Karbi Anglong arat do-an aphan sitame. Sorkar aphan patin ponpe pin pen Dakiram Ronghang arong arat atum pen tovar kacheselam. Duarbagori constituency keparlo Dolamara Dakiram Ronghang arat atum don mekar tangka chirung ponsi methang kacheleng atovar kacheselam. Lapu hadak arat atum pen isi ningduk alam abangke Duarbagori constituency BJP Mondol Committee maiphu arong seta kemesen atovar anta ave. Sorkar aphan kachotonlok pulotangte ilitum Dakiram Ronghang arat kedam kevang akesung dobompo pu matha damsi tovar kacheselam asai pangcheng ponlo. Dakiram Ronghang arong ke Dolamara town adung amatlo. Lapen Dolamara town setame keparlo adimlo. Setame kemesen atovar ave. Nonputa rat atum kaningri lapen hithi eroi pen arnisi ke tovar kacheselam asai dengponverpo puta Dakiram Ronghang arat atum ningje pon. Lasi EM Richard Tokbi, CEM Tuliram Ronghang, Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Dr. Numal Momin nangrapdunvek tha pusi pherangke athengno pen choningri pon. Tarapung pen Joy Singh Teron, News Fast Karbi Anglong. কিবা ৰুলিং পাৰ্টি বা অন্যান্য মানে বেলেগ পাৰ্টিৰ পৰা কিবা সহায় লৈ পেলাই আমি বৰ্তমানলৈকে আমি কাম কৰা নহয়, কিন্তু আমি ৰাইজে আমি সিদ্ধান্ত লৈ আমি আলোচনা কৰি লৈহে আমি কিবা এটা এক দুই পইচা ডনেশ্যন আমি কালেক্ট কৰিহে আমি কাম লৈ কৰিছে বা। আচ্ছা, কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা এই দলমৰা অঞ্চলত, নংপু দলমৰা যিটো ৰংহাং গাঁৱত, আপোনাৰখন গাঁৱত মানে কিবা এটা সহায় দিছিলে নেকি আগত প্ৰথম? সেইটোতো হয়, নিদিয়া বুলিতো নহয়, আমি ক'ব নোৱাৰোঁ, কিন্তু দিছে, আমাৰ গভৰ্ণমেণ্টে দিছে, কিন্তু বহুত দিনৰ মূৰত দিছে। কিন্তু সেইটো লৈ মানে আগত যিটো সহায় পায়, সেইটো সহায় লৈ আমি এতিয়ালৈকে মানে সেইখিনি কাম লৈ আমি চলিব নোৱাৰিছোঁ। নিদিয়া বুলিতো নহয়, দিয়াতো দিছে। ৰাস্তা ক'ব গ'লে যেতিয়া কংগ্ৰেছ চৰকাৰ আছে, এই সময়ত job card through দি দুই এবাৰ তেনেকা চেণ্ড গ্ৰেভাৰ দিছিলে। কিন্তু যেতিয়া 2000 তেতিয়া 10-11 তেনেকা সময় আছিলে, অলপ চলপ দিছে চেণ্ড গ্ৰেভাৰ, তাৰপিছত নাই, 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 আজিলৈকে নাই। মাজতে এইবাৰ MLA scheme বুলি অলপ আছিলে, কিন্তু কি কেনেকা কৰিলে আৰু ইমানতে আমি ক'ব নোৱাৰোঁ। কিন্তু আমাৰ অহা যোৱা এনেকা অসুবিধা পাইছে যে স্কুল যোৱা ল'ৰা ছোৱালী আৰু বুঢ়া বুঢ়ী সকলোকে, কিছু মানুহ সেইটোৱে অহা যোৱা, আমাৰ অকল দলমৰা বুলি নহয়, আমাৰ ইয়াত সেইটো দলমৰা চেণ্টাৰটো বৰপুং তাৰাপুং মানুহ সেইখন ৰাস্তাই অহা যোৱা কৰে। আমাৰ অসুবিধা সেইটো পৰে, সেইটোকে আমি আলোচনা এটা কৰিলোঁ। আমাৰ ইয়াত ডাকিৰাম ৰংহাং গাঁও ইয়াত আছে আপোনাৰ জয়সিং ৰংহাং ডাঙৰীয়া লগত আছে, তাৰপিছত মঙহ ৰংহাং আছে, আৰু গাড়ী এজন ড্ৰাইভাৰ হয়, সেইটো জিত তকবি, আৰু মোৰ গাড়ী, আমাৰ তিনিটা গাড়ী মিলি অলপ চলপ নিজৰ গাঁও ৰাস্তা হয় এইটো বুলি আমি নদীৰ পৰা চেণ্ড গ্ৰেভেল উঠাই সেইটোৱে আমি পেলাই দিলোঁ। কথা হ'ল কি, আমি কাৰোবাৰ পৰা সহায় সুযোগ লৈহে আমি কাম কৰি তেনেকা বুলি নহয়। আমি নিজৰ কষ্ট দি নিজৰ ঘৰত পইচা খৰচ কৰি আমি সেইখন ৰাস্তা বনাই দিছোঁ। Chinthong Rongbong pinpomar atum ahin pen ningkan esek botor ok kipru asai kedengpon. Ok kipru lata Karbi akhei along hako pen kapinchongtang ajutang lapuson angdeng angdeng nangtalon bom vangbomsi pining lethot setame Nijang Karbi Anglong Chinthong Rongbong rong arak Lindokpo kedo-an pinpomar lapen rong asar atum pen chingvai chingsai padoponsi Karbi aron pen botor ok kipru mate ningkan esek pen Karbi Langpi alangroi along ningni ning-ot kachejo mate langroi langjeng along ok han kachuri pen abeng ano kapangdon pu hako penta lapuson aron kapinchongpon do. Pining le along setame Chinthong Rongbong rong arak ahin pen ok kipru asai padopon. Bangso ok kiprupon asai along ke-ongdung rong rup atum chetodunsi Karbi aron ajutang pen ok kipru asai mesen pen pachunpon. Vothatlangso pen Rajan Ronghang, News Fast Karbi Anglong. Ni labangso ok kipru pon aphuthak kopi koson men mat pensi kipru lo labangso aphuthak than pon. Labang pini ok kipru abang ke la nelitum la Lindok bang kethom, Dili Pator Senot Miji kadokave chingvai pensi ningkan isi Chinthong Rongbong adang pen danglok chiklo arni ketur adang setame la botor pe habe atum aphan botor bokan hang pen laso botor bokan van pen bang rosor bidot umut bokan botor bokan pele-et pen ningkan isi monit atum keso kangthak kave aphan lasi halaso arni itum cheparai pen lapen chingvai pensi arnisi ok pru nangji pu apor kithi. Tangte labang tu aja meke rong ko-an mate havar ko-an masi kipru ponlo? Lake ahokpet abang ke eneke havar hini akacherap do da. Isi abang Rongkecho havar achitim lapen Chinthong Rongbong ke lake chelang-et nangji pulo he. Seta adang kethe mat ke-un ansi achitim ansi cheparlo chotlo. Laso kipru pini abang ahirui isap aphai da. Tangte penang an apor pen ta la kedamtang apor pen pusitame hiru chelangpet nangji pusi nangtum ahin pen pachini pon bomlo. Sitame kapangve kre mate kachelangle asonsi thekdam long, labangso aphuthak nangli ahin pen kopilo pudampo? Ladak kipudamji abang ke kethom do. Isi abang apap koi ver no. Pinpo ta asapso do, habe atum ta asapso do, lapen rong asar ta asapso do ladak. Lasi latum aphan abang akeme neli ahin pen abisas kepi kangtung abang ke non kevangji aningkan pen abang ke laso kapachingri un he. Laso a unity mate kapachingri kipi unji aphansi neli ahin pen abang ke la rat aphan pinpo pen danglok habe Borgambura Sarthe mekar methur banda message kipi. Abatai batai si labangso message abang pibomlo sitame labangso action abang ke theklongledet asonsi manlo. Tangte non lapuson tong langding bompo ma nanglitum ahin pen? Laso action abang ke non penang non message pilo mate. Lasi non kevangji aningkan ta lapuson pulo tangte hedi labang ke akarsik ahin pensi alangtum aphan ke-ot pado nangkokpo.